Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Yah tabi sama lemai sama begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai ungkup ke sekali tu iya nya tusun ke lapan sepengudah apu seminggu pandam nih aku nadai ku belelang nadai mantai ke kita ensera kitai ke sekali tu. Nya alai kitai betemu baru ba tusun ke lapan ensera Keling enggau Kempi Padi Matak Kayau ari Tuchung Bukit Rawan tu ke ujung ke agi. Nama berita bala kita bala peninga? Terima kasih mayuh-mayuh laban kita nemu nama kebuah aku nadai nganjung pemisi sigi bekaya awak enggau diri sebilik lalu aku nadai di studio. Nya alai kelemai tu aram kitai beperindang tusun kelapan ke sekali tu. Nyadi ba ujung tusun ke tujuh ke dikenang kitai ke didinga kita bisi ke ngulang mayuh mega baka nya. Dia aku ngeleka ke bentang penyinu bala sida tu tadi ke kena tangkap. Apa ulap pia mega ke ditangkap nama nya tadi tuai jerit deh Rengung Langit. Nya alai serebana bala sida iya engka ke orang ke nadai ngambi sida pulai. Nya pia mega ngingitar tenyung nganti meh nya nyudah ngumbuk seput nyawa munyi ku beli. Tang ati diri empu ke parai laban pedih amat iya dah ngenat kediri tiga bulan udah. Oh nyadi kenang kitai panjai ke agi bala peninga. Diatu kitai mulai ke ngagai nya pengawa ngayang iya ke ka tama ngagai bilik sida Apai Ulap. Nyadi iya ke laban ke ngena chara pendiau anak mit. Nadai entu orang tak merati kia endar. Nyadi gurang enggau ipar iya Lupi tu tadi sigi bisi merati ke iya. Tang kadang-kadang enda dipeda laban iya ke baruh. Tu iya ke nyemak ke terimpung ngagai pintu sida Paulap. Uhh orang nyu bekejengkak menya rami laban bala ke debai ari menua tuai jerit deh. Sigi udah bisi dia. Oh nya alai lebuh maya orang ke nyu tusut dia dalam reju ke pintu bilik sapa ulap ari ruai. Tang melebuh ke ngeju ke nya tadi tekenyit iya. Ada besatup enggau apai tuai orang siku mansut ke terimpu ari bilik. Te enda mit ngachau. Enda meda te pegai kami te tanggung kami. Nya ni. Apai tuai nya tadi ke betanggung ari bilik mantai ke utai ke dirup bala orang ke buti betundi orang ke lelaki. Mayuh amat salai dibantai ke ketabas bala orang ke ngirup deruai. Eh, ku iya, aku tu ka tama ngiga indai aku di bilik. Laban iya ke segi pintar. Madah ke terimpu ka ngiga indai iya ke bilik ulap. Nadai meh laki nya ngibuh ke iya. Nya meh lebuh iya ke tama bilik apa ulap nya meh iya merening apo. Keba nya bilik tuai. Tawa bedijir. Tajau mega bekenya bedijir. Macham utai lama perengka kelia pesaka menya ba bilik Apai Ulap. Nyadi orang ke indu mayuh enda nyu tabuh jaku orang ke indu nadai alah rara nadai alah tiap genap chara sida ke Begulai gawa de bilik pa ulap nyedia ke terimpu ke ka begawai enchabuh arung munyi ku orang au aa lalu pia mega ka begawai ngintu apa ulap ke udah ulih munuh ulih nangkap tujuh tuai ku reti iya. Tu ke pengujung pengawa tu lalu ka meri gerasi dua iku diri menyadi makai. Semua utai disedia ke memagang. Nyadi ngayang ke. Niti bilik besai tadi mata kiba kanan merening orang. Orang merening iya baka nya enda baka pendiau orang ke merening anak mit mah burit dekuit kuit ke iya. Huh. Kini dom, ku ini tuai siku benung ngilum pinang. Nanya iya. Nya mih ni ke ngiga indai aku. Benama mengiga indai deda. Eii kati ku enda ngiga indai aku lalu empai makai aku. Iya ruai bisi tedempa dana. Uchu, pia ku ini tuai nya. Bisi meh tau orang ketuai din ga enggai ngasuh aku teruai. Nya palik ini tuai nya tebelang gamal anak mit nya. Peda deh kaki latak ah. Deka ati ku enda latak agi hari. Tusah ka nyebut ngayang tu menyadi au ah. Dai ku nemu ngelinsu ngelagu ngerinek lebih ari nya. Tu nadai iya peduli. Tama iya tu tadi nyau lalu terus ke dapur. Datai da dapur, iya lalu bediri ada chekap punggung kaban bediri ngitah kediri empu ke bangat ta bisi endar utai kenu ku iya. Ni bini apa ulap pia ku ngayang berunding kediri empu. Ibu pia ku iya. Nya mura mening. Enda ibu dini dom. Ibu bini apa ulap. Ku iya. Endu pia ku orang. Nya ah. Tah enda nemu. Orang ngiga dik nya kemit nya ah. Gamal ngakun enggau. Nyu manang bela baka manang belang. Meda tubuh ke nyu muchau-chau michai-chai menyadi au ah nyu chelau gamal nyu baka bujang gat. Tepera-pera. Tujuk ku orang madah ngagai bini Apai Ulap amat bajik ga bini Apai Ulap nya menyadi. Enda nemu dini enu Apai Ulap tu bulih bini bangat ngemajik nya. Ha. Akai ni. Ba Apau Lap ga bisi anak deh. Anak iya ke jadi enggau Bujang Tikau Sempalang. Ha Bujang Tikau Sempalang nya menantu Apau Lap nya. Ah nama dom. Pia ko bini Apau Lap merening ngagai Ngayang. Apo nya mengayang menyadi. Tegeledi dalam ati iya merening bini Apau Lap. Engka dalam ati iya sayau mih enda bujang. Ti bujang peba aku dalam ati singin ka naban ke bini Apai Ulap nya. Ohh. Ibu. Aya ngasuh aku ngemai ah. Nya meh bala bukai ninga. Nama te kebai dedom? Wah. Enti orang bukai ngelama tu. Tang aya tadi mekat aku laban orang kiruh orang ruai din. Sida kiruh ngirup. Nya alai aku dasuh orang. Nya alai kaki ku beketu. Aku udah ngabas tadi orang ke. Iya nya meh. Orang ke kurung aya. Aku asuh iya. Ngemai nama utai asuh iya bai. Nya ni. Iya empu enda nemu. Ulah ngayang. Ngayang langit kudi anak enjup ni. Apai tangai enggau tingang. Penyakit ke ngasuh kitai tuchum mega tau nan tu ulih buai ah. Ari bala sida emparan nyebut sebayan tu. Sebaka. Nya mah lalu depalik. Bini apa ulap tu tadi ketisi. Au nyin dom nyum amat amat kenu ku jaku aya ke tak nyin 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 nyin. Peda utai ke tunjuk ke bini apa ulap empasa. Agi empasa. Enda ke tak besai bisi ke mesai mesai lengan anak mit. Nyin dom bai anjung kin ka kelempa sida iya enggai ke bangat tekurus endar. Ka orang ke nulung aya kita beleman. Mansang ngayang tu tadi kejingke kejingke kaki iya. Nya nya orang meda meratika pengawa ngayang tadi dia lalu jeput iya. Jabang tadi ubi deh nyamai ku jaku nya engka bisi kena nemu. Jabang nya dom ubi kenu kitai empasa iya menya buah empasa buah ubi buah jabang. Nama agi neh. Ha. Ka sigi aja. Nah ibu. Nama tu sigi aja nama ku aya tadi anang tu aja. Ya nama pesan aya deh. Nyoh seruas pulut nya asuh iya bai aku. Eh. Nama pekat aya deh nya aja deh. Enda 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 tukar ku aya. Eh di menpu menemu dum kami tu benung kiruh ngereja utai ni utai ke dasuh aya deh di ambi aja. Pia deka ibu nya tadi bini Apau Lap. Nya meh ngayang tadi merening kiba perening kanan peda iya bisi. Ema au uyut. Tadema iya uyut nya tadi. Nya mia meda utai penganan ba entang pinggai diambi iya dituang ke ngagai uyut. Nyu mening mua indu siku merati ke iya. Nama nih ngachau nya dum nya ke perengka nya. Enda aku nitih ke pekat aya padah ke aya. Laban aya bejaku munyi tu. Hah. Beri tupi malam tu tengkani orang ke dedin laban nya ka datur pegila. Nya. Au pia dum, au kenya mih kenya. Tar tanggung daya genuk ai. Kah gia da dalam ema nya tadi alam uyut. Atai mutai. Tak macam utai kulih mah dengkah iya dia. Bisi jalai ari belakang nya ibu. Emm enggai nengah nujah orang ke mua kin orang enda nemu ku. Ku iya. Nya meh iya menyadi. Nadai iya pia dek ku ibu nya. Eh nadai nya mejalai ku ibu merurut ga ku ari tiang. Nadai meh jaku amat dema iya. Ke bilik dapur kin. Nya mengayang langit kudi laban ke berantu. Orang datai ari Batang Sinu Ngenang menyadi au ah ari Panggau Sebayan nya enda jauh ari menua Kepit Padi. Iya mata lalu terjun. Haa. Ulah ngayang. Nya alai terjun ngayang tu tadi. Iya lalu kili ke. Ngagai mua ari ili rumah panjai endur rumah pasung enda iya ngagai ke tinggi chegit din. Laban dalam ati iya baka tu enti bisi rumah tinggi tauka meligai selalu dengkah dia enda sengapa orang. Nemu nya anak apai ulap kini utai bukai. Lak ke orang bukai meh nya, pia ku iya. Laban iya udah nemu reti rumah pasung nya tadi ke endur nepu bala orang ke ditangkap muak ke hari ili. Nyau iya bejalai kin ka. Nya alai lebuh ke bejalai orang nadai ngibuh ke iya laban hari ke udah malam. Semina medatai demua pintu nya meh iya tadi betemu enggau jejaga. Nyadi jejaga pintu. Endur rumah pasung nya tadi nya bisi bisi meda tiga muak ke ari kanan penama lalu tiga iku mega muak ke ari kiba penama. Iya nadai peduli ke nya tak bejalai baka orang ke nadai ukai munsuh ku reti. Nya melebuh ke datai ba entang jejaga nya tadi iya lalu tekat orang. Dom. Nama da tedi sehari tu? Au aku mah. Patut ngemai utai mayuh-mayuh nya beringkuh baka nya. Iya agih nadai nya baka tu. Iya nadai aya. Nya malai ku ngemai tu. Sigi tu meh iya suah aya beri. Aku ke mit aku udah suah orang. Ga orang ngirup mabuk orang datas din. Nama kita kita tiga ka? Pia ku iya nunjuk ke meka kiba. Kita tiga ka ga, ku iya nganu ke ari ulu. Legi ku ngambi meri kita enam. Ke diatu ku orang ke dalam nya enda tau enda. Nya memata sida tubuh enam tu tadi beperening pangan diri lalu datai siku nyema. Dom, iya ka amat ka. Kami enam tu lapar tu dom lalu empai bisi utai orang dah tachuh di rumah. Aba nya maya nadai ngawa. Lagi ku nganjung kita kita enam anai rau. Haa. Kerebak ka pintu nya. Ku ka tama. Pia dek ku iya. Nya meh pedinga. Lalu dibuka sida tubuh enam nya tadi tiga iku ngangkat ke batang besi ari sepiak. Pia mega tiga iku ngangkat besi ari sepiak. Oh berat besi nya. Kena sida nyempal uhh pintu nya muak ke ari luar. Nya alai pintu nya tadi ke sempal uhh ngena besi nya tadi lalu ulih dikerebat buka nya baru ngayang tama. Aya enggai ke munsuh tu pansut kenu ku aya Pau. Kuji baru. Aku enda irau madah ku lagi baru kita kita tiga enam uhh berapa iku ku taya. Beli ngayang tu kita tiga enam ke ngayang beli nyadi aku sebut ke nya. Ngai ku madam ku dia meh kita nemu nya nya baka macam utai sebut maya kita ngerakam nya diau kita 36 au mendum ah tama dengayang tu tadi nya meh tak petang utai dalam rumah pasung nadai meda utai. Aya, ku iya, nyapa ari dalam. Nama petang endar utai dalam tau ah. Takut endar aku tama kediri. Pia deh ku iya. Nya alai peninga. Dia deh bala munsuh tiga enam iku ke ari luar lalu bejaku ngagai iya. Eeh. Nama utai ke nangi ke nya? Ulih ti leka ka aja dia pemintar meh. Bala ke tangkap kitai ngidup kediri. Enggau orang bukai ke nya medum leka ka aja keba di laun endar nganjung pemakai orang silau lemai. Pia ko orang nya nyebut ke iya. Au gaya ti beketu, ketu meh nadai ngawa. Lagi ku ngangau baru ti ke pulai. Pia ko iya. Dia dengayang langit kudi menyadi laban ke segi tedatai ari menua Panggau Sebayan munyi ku aku segi tu orang ari menua mati. Nya majih iya menyadi iya lalu malik ngena mata malam iya, mata antu iya. Nya baru iya meda apo tanaka penyinu iya meda orang ke diau dia. Ulih peda iya magang. Tang engka orang enda ulih meda iya, tang iya ulih meda. Palik iya ke ngagai sukut mua ke ari ujung. Peratika iya memanah. Nya iya meda pai tuai siku gali lalu benung dibun dijaga pai tuai siku. Mansang iya kia ka. Nya baru iya negu. Aya. Aku aya nemit aku. Tang anak inggar. Dinga ka aja aku bejaku. Tu utai tu diberi. Diberi aku ngagai ke kita. Aku magi iya. Semak ngagai aku. Nya alai ngayang langit kudi menyadi laban iya ke ulih meda orang laban iya ulih ngena mata malam. Nya maya lalu nyengkau jari siku siku sesiku dikira iya sembilan iku dalam nya. Enda nemu sapa agi. Uji kitai berati ke menyadi deh. Ngitar dalam nya, apai imban dalam nya, ulin deh dalam nya, selat dalam nya. Nya. Ni. Sapa agi ke bukai nya. Ngitar, Paimban, Selat, Ulin. Nya ke empat iku endang ke orang ke dalam nya ke temu kitai lalu lima iku agi ta enda temu. Siku tuai ga peda iya. Nyu buban da peda iya. Tetinggal tulang kenu ku gamal semina kulit aja lekat. Apo pia ko ti ngayang. Nya alai semua nya lalu da tarit ke jari nya tadi siku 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 da nyengkau ke beri iya si pulut memagang. Iya beratika. Nya alai pengujung asi pulut tadi lalu dijengka dijengkau ke ngagai jari ngitar tang nya meh laban sepiak ke nadai. Dia sepiak aja ke bisi. Iya beratika nya. Heh empai betanya itu menyadi baru nyadung asi pulut nya. Tentu iya ka nemu ni bagi orang ari menua Tuchong Bukit Rawan ke asal ari menua iya. Sapa apai tuai ke buban lama nya ketuai nya. Nya alai enggau tu ku ngeleka kita dulu ba tusun kelaban. Terima kasih bala peninga semua laban kita semampai nganti ku nganjung ensera kitai. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.